Witam Was w ten piękny, prawie wiosenny dzień. Cieszę się, że jesteście z nami w kolejnym odcinku Nino Familoki. I tak jak obiecałam Wam ostatnim razem, dzisiaj zabierzemy Was na Starą Kolonię, najstarsze osiedle robotnicze na terenie Czerwionki. Zapraszamy. Osiedle zwyczajowo nazywane Stara Kolonia jest pierwszym osiedlem robotniczym wybudowanym na terenie Czerwionki. Rok rozpoczęcia budowy to 1897. Osiedle założone na podstawie dwurzędnego układu zabudowy. Budowę osiedla rozpoczęto od wzniesienia kompleksu 15 wolno stojących budynków mieszkalnych dla górników. Budynki usytuowano w dwóch rzędach, równolegle do ulicy, a powstałą między nimi przestrzeń zamknięto od strony wschodniej domem z mieszkaniami dla kierownictwa zakładu. Nie jest objęty wpisem do rejestru zabytków, natomiast znajduje się w strefie konserwatorskiej i zamknięte jest w kwartale ulicy Głowackiego i Kościuszki. Historia osiedla, którego powstanie było bezpośrednio związane z kopalnią Dębieńską, doskonale ilustruje losy i problemy lokalnych społeczności zależnych od kondycji największego w okolicy zakładu pracy. Osiedle Stara Kolonia, podobnie jak całe osiedle Familoków w Czerwionce, zostało wybudowane dla pracowników kopalni. Dla pracowników wyższych rangą, dla urzędników, zostały wybudowane specjalne familoki, o których mowa będzie w kolejnym odcinku naszego cyklu, na który już teraz serdecznie zapraszamy.